chipu chejong meme lapuson alamthe nangningjelo. Karbi Anglong alongle chadi si halapu Nagaon alongle pu alangli kaningje tekang abangke ladak Karbi Anglong arat aphan lake aning achoteng tekang, aning apakang tekang pusi nelitum ahin pen puji. Lapen eson pen abangke neli puthuji abangke jasemet pen laso alamthe non hur nangpachodut ke lake BJP atum kopine hidden agenda matangte bidi kanglem do pusi neli puji. Non PGR VGR aphuthak chesongbom lapen kaprek kaprek itum khei kesung alam chesongbom ahut halaso alam hur nangpachodutpo, halapu alam nangpatongphrongji aphan kabor-i do. Seta lake ilitum kemanghu nangji alam si kali. Phurkimo than abang Bishnu Prasad Rabha mate ningjelo dak Assam apirthe ke Karbi atum helo Columbus, Columbus pulo tangte dak helo laso alongle along kengkam nangchibicheng atumlo pusi alangli ahin pen jonglo. Lapen Jitu Goswami kehai ta phurkimo chini nangji, la non la athak la inglangpang phurkimo langdam plirsi 1951 Karbi Anglong keseng ke Sibsagar alongle asapso, Nagaon alongle asapso pu la athak inglangpir aphurkimo than abang la chokche. Lapen hala Jitu Goswami ke aphi alamlo dak Karbi Anglong along elected atum dak ningje abang do. Karbi Anglong keseng lake Nagaon alongle asapso, Sibsagar alongle asapso pensi itum kapangrumsi keseng pu. La-an an ilitum methang madak kachipiludun. Seta phurkimo chini nangji Karbi Anglong mate Mikir Hills ke lake British atum vangve aphrang adoelo. Nagaon komantulo amahang thek ke, Nagaon amahang kethek ke lake 1832, na British atum dak Assam along nangsun-et aphisi Nagaon ke keseng. Ta Nagaon sengse aphrang ta Mikir Hills doelo. Sitame alam abangke Mikir Hills aphan dak plains anatthu, thoi anatthu, kepon akenang doma avema pu alam kelerok abangke kapachingthurpon nangji akenang do, mate kepon nangji akenang do pu alanglitum cheparai amatsi penang an alongle abangke partially excluded. Partially excluded pulotangte ajahak a-Mikir Hills abangke la thoi pen angtan bikoklo, lapen ajahak alongle abangke thoi anat mate plains anat ponlo. Ha Nagaon arlo pondetlo, kachari aphan. Amatsi aphi abangke arlo pondetlo kedi, 1832 aningkan Nagaon sengdet pen aphi abangke arlo pondetlo kedi. Seta aphi 1951 ningkan 1951 aningkan Karbi Anglong mate Mikir Hills keseng ahut abangke puthot hala Nagaon arlo mate thoi arlo kepon alongle ke chevan thu nangkoklo. Athe lake ilitum alongle pinaklo ke. Jo lasi ladak ke kemanghu nangji alam ave, lake nane Nagaon pen vanchom tangho, nane Sibsagar pen vanchom tangho pu abang hala ke itum kemanghu nangji alam ave, lake methang alongle si kechevan thulo. Jongsi chethan thu pameji pulotangte ha Guwahati alongle ta itum chehang memepo. Lapen hala British ahut ba, British atum vangve aphrang aphrang Mikir Hills ko-an kethe ma la ta chehang memepo. Si la-an abangke ahur pachoye kenang avelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta matha parsik thutha pusi neli ahin pen puji. Ahoi Karbi Anglong ahoi konatlo kethir kedo ke. Lapu Duar Amla anatthu ta thirthe. Meghalaya pen ta thirthe. Halapu Kaziranga anat ta thirthe. Lapu Nagaland pen ta thirthe. Konatlo Karbi Anglong ahoi kethir konatlo kedo ke. Nahok ta thirthe. Pulotangte ha ningkan 1951 aningkan pen nangkachari asong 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 non 2026 an. Bangjok asong sitame la ahoi aphuthak ke arsikjet akamatha, laso ahoi pachokbek nangji pu akamatha ke avedetlo. Lake neli kipu pu alam kalidetlo ke. Kamatha parsiksedet apotsi ahoi thirdetlo. Kamatha parsik asonte thir nangpo ke ante. Jo lahelo lasi don atum rap atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahoi nangpathir pi thekthe. PGR VGR along lo pen aron re pen kedo akeche kebi aphan tharle thekthe. Nangtharle thu abangke dak Karbi atum dak festival bi chira apor ahut si nangtharle plot nang ho lapen dak Lumding Road along pe rong miyong ho, Rongpangthir. Oh, Rongpangthir lapen Jilangso along Karbi atum aphan tharle plot plot pilo pu abangke lake sorkar alongle, lake forest alongle pu. Ante halahai PGR alongle along kedo akeche kebi atum ke lake sorkar alongle along, alongle along kedo lima de atum ke. Jo lasi itum aphan nangtharle thekchot. Hala aron re pen kedo akeche kebi aphan tharle thekthe lapuson asorkar aphan jongsi ilitum puhor ragam bomlang, ok kimung thonam bomlang, jongsi ilitum adap anerlo jongsi itum hadak dam pen choningri dam bomlang, chepame dam bomlang, ardom archo dambomlang pulo tangte don atum rap atum, itum ilitum a-Karbi Anglong ke lake mentune ta atum chepajok un-elo. Athe nangli poho karvak dam okimung thon dambomlang pulo tangte nangli kapachini dam abang lahelo, nanglitum eviction le klemkledet seta, nanglitum Karbi aphan le tharle thu-et seta netum ke ning nang-oi-e pu abirta si itum ke pidam ronglo lake. Jo lasi laso kamatha abang itum chelarle tik abang ke lake kachari kachalon atum ke ilitum aphan ke nangphere dordelo lake. Si laso alam abang neli rat aphan ta choningri dun ingtung, kardom.